Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura realiza kafé hamutuk ho jornalista sira husi média nasionál ne'ebé durante ne'e destaka no halo kobertura ba atividade MJDAC nian, hodi ko'alia kona-ba planu ba tinan oin. Serimónia kafé hamutuk ne'e realiza iha salaun Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura Lecidere, Dili, tersa-feira, loron 30 fulan Abríl tinan ne'e. Diretora Jerál Kooperativa iha Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, MJDAC, Isabel Adelziza Ferreira hateten, polítika primeiru husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura nian maka oinsá atu asegura no implementa programa MJDAC nian to'o iha baze. Tanba ne'e MJDAC mós iha ona pontu fokál ne'ebé destaka iha kada munisípiu to'o postu sira, hodi asegura polítika governu nian, liuliu iha área juventude, desportu, arte no kultura nian. Polítika primeiru ba MJDAC nian mak oinsá atu bele asegura no mós oinsá atu bele implementa programa juventude, Ministériu Juventude, Desportu, Arte e Kultura to'o iha baze. Ida-ne'e maka objetivu primeiru, no mós iha hanoin katak, durante ne'e, oinsá atu bele kolaborasaun di'ak ho nia ministériu sira, no mós iha munisípiu sira. Tanba Ministériu Juventude Desportu mós iha ona pontu fokál sira ne'ebé iha munisípiu. No mós, ita iha mós, la'ós to'o munisípiu ne'ebé to'o iha postu. Ida-ne'e atu asegura polítika governu nian liuliu kona-ba iha área juventude no desportu, arte e kultura. Tanba durante ne'e, durante tinan ida ona, entaun, ministériu, maibé iha atu harii ministériu loloos ne'e hahú husi Janeiru mai. Entaun, komesa husi Janeiru mai, ministériu mós iha polítika ida atu rekruta fila fali nia pontu fokais foun sira ne'ebé ke troka, bazeia ba sira-nia kontratu ne'ebé mak hotu, entaun, ministériu kontratu fali funsionáriu foun sira, atu bele tau iha postu, atu nune'e, atu bele asegura. Liuliu kona-ba polítika juventude, desportu, arte e kultura nian. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.